Añáttu diyan dase hóbor tuillám, hóboror link. Ekkán óiye de ARSA Freedom Soldiers ekkán buli hoiyóre íbar mazé tuille hóbor, ekkán hóbor óre. Toi areggúa channel óiye de Arkan Press Network, íbar mazé tuille. Toi diniyan hóbor óiye de ekkán eriya. Toi onora góliyóre like diba. Toi share goriba. Toi hóboror mazé lekédde Arkanor Northern Mongdo, ziyán niki Mongdor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre dase, ziba terrorist group AA asé, iba loiyóre aziya beci bari mukabela óiye Mongdor uttore. En hoiyóre hóboror gonzin leikké. Toi ebar lekédde Aprilor 14 tarik, 2025. Arkanor Mongdor uttore ziyán niki Longdong buli hoiyóre fara asé. Fara yíanor mazé aziya dinor 11 bazi óite larái cúru óiye. Beci bari mukabela óiye de eriya Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi AA loiyóre. Toi Arkan Rohingya Salvation Armyr zominot dase ziba Operation Commander in Chief asé Ustad Khaled, íbar hóde boyan mutafek, íbar report mutafek, 2 gónta foijjonto larái soille. Dinor 11 baze cúru óiye larái. Kintu dase zuhuror fore 1 baze larái céc óiye. Toi Arkan Rohingya Salvation Armyr military commander in chief ziba niki Ustad Khaled asé, íbar report mutafek Mog bagi torfóttu 14 zonor uore mara háiye, 10 zonor uore dase gáil óiye. Yián dase Arkan Press Network or mazé zanai de eriya. Endilla yar agottu ziba ARSA Freedom Soldiers ekkán asé, íbar mazé yó hódode leikké. Toi mor báiyain dua goriba. 14 zonor uore dase aziyar mukabela íbar mazé Longdongot. Baiththá gorí onoráre hoi didde eriya. 14 zonor uore mara háiye, 10 zonor uore gáil óiye. Héndilla ARSAr torfóttu alhamdulillah honóggua fous gáil ó no, cóhid ó no, sóiyi salamot asé. Toi héndilla aró ARSAr zimmadar hoiyé de ki, Arkanor zeto dóilla koum asó, tuáñra dase Mog bagire honó dóilla modot no goríba. En hoiyóre dase warning ó diyé Arkanor decítta ókkolor eriya. Toi ebar onora Rohingya báiyain ókkol, onora beca beci ferecanir mazé asó, onora dua goríba. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army hín asé, alhamdulillah, time to time mukabela gorár mazé asé. Endilla aró mukabela ókkol beca beci soille, ítarar torfóttu uçíyore aiccé de dahá no za. Toi incállah iíno tulíyore aibó. Toi endilla yiánor mazé hóboror mazé aró lekédde ki incállah muúntu hóde ítara video ókkol dase tulíyore aibó mukabela óiye de iínor. Onora tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora beggúne Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Toi ar dase yíano onora Rohingya koum óite, Arkan Rohingya Salvation Army óite onora e hotágan honódin no foráiba. Añárar decór mazé onora fottí zone deikkó. Háñti diyóre háñti dóra foré. Eéñte zaiyóre direct dóri no faribó. Kiyá beci boluwar de tolla, beci bol ola de tolla buli. Añárar decór mazé deikkí de, zibá failla háñti asé, zibá dóriyóre íbare jadu madu gorí félaiyé, íbare dase áñtir girose kontrolor mazé loi aiccé, íbar tolottú dase ekkán dhulul bañdé. Bañdiyóre abar dhululor mazé zibá áñti dóroinna asé, íte neçi táibo. Baade áñti uwá dase murar mazé, agun murar mazé loi zaiyóre ere goi. Ebar dase áñti areggúa íbar loi dola óite ailé mottor, íte dhulunor tutáiyóre tolottú ki gorí féle? Íbar théng loiyóre, íbar théng loiyóre síyar loi thára mari féle. Ar áñti zai no faribó. Beci hótara hól. Yá yó mor Rohingya koum ókkol, mor Rohingyar dase holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Armyr tamam báiyain ókkol, sáñti ókkol, onora hár thaimor mazé húciyar táiba. Añárálla hoto dóilla planning ókkol soler, hoto dóilla planning ókkol gorér. Tháijje dé ki Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar dhoóñr dhoóñr duwá baade yá lamta lamta hodún dóri félailé ARSA fúrai zaibói, éndilla tháijjil ducmon ókkolé. Yá dekédde ki noó, itaráre dóri honó faida noó. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba agottú aró bicí hótara ói giyé goi, bicí mozbut ola ói giyé goi, bicí dor ói giyé goi. Yiánor mazé añárar ziín ducmon ókkol asé, zibá óibo, ítara ehón bicí ferecanir mazé asé. Tétalla ítara dase ehón bicí planning program ókkol dase zaga ba zagar mazé gorér hoddé yián fúna zar. Onora húciyar ói zaiba goi. Bicí dure táiba ducmonottú. Ar zaga íinor mazé íkka óiyore dase onora, añárar hotár mazé hoóde Rohingya hotát, íkka óiyore dase noódda fecák goríba, éndilla hoóde, iyó dase yián kiyal goríba. Ze zagat niki añárar loi dúkabazi óiye, ze zagat niki añárar dase edún koumor dase sogór hañdani, sogór ferecani, dilor ferecani, hoto dóilla ferecani ókkol ói giyé goi aziya. Kiyólla añárar holizar tukurar mazé át diyé de tétalla buli. Tétalla añárattú bicí húciyar táa foribó. Dóilla bodóilla planning ókkol goríbo. Dóilla bodóilla dase ítara sistem loi loiyóre dase, politik loiyóre dase, aró éndilla dóilla bodóilla planning ókkol loi loiyóre dase ki goríbo? Arkan Rohingya Salvation Army ziín ehón zimmadare, aró bicí hótara mozbutir sáte Arkan Rohingya Salvation Army re solai loi zar. Itarar uddá kobza bútor, kontrol bútor liyaibólla itara beca beci kucíc gorédde endilla añárar hañsé hóbor ókkol aiyér. Tétalla añárar fura Rohingya koumor holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Army zimmadar ziín Arkanor mazé ehón asó, onora beca beci húciyar ói zaiba goi. Zeto dóilla dase onoráre lalsí dibo douk, zará ta dhahaibó dhakók, zará ta dola óibolla hoibó hoók, onorá inor mazé, inottú bicí dure táiba, dolaiyó noóiba, noó zaiba, ar zibonor mazé kiyamot aiyé fán, yián onorá monot rakíba. Fura koume onorálla dua gorér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.